Mina reconnaître, vraiment niko reconnaissant. Mina reconnaître, unayo nitendea Yesu. Simple tout. Mina reconnaître, vraiment niko reconnaissant. Niko reconnaissant, je suis reconnaissant. Naza reconnaissant, vraiment niko reconnaissant. Niko reconnaissant, je suis reconnaissant. Naza reconnaissant, vraiment niko reconnaissant. Mina reconnaître que mie bila Yesu misiko kitu. Lakini Yesu bila simple tu wao. Ya tukata. Mina reconnaître que mie bila Yesu misiko kitu. Lakini Yesu bila mie tabaki Mungu. Mina reconnaître que maisha yangu iko mikono ya Mungu. Akiniacha tu wa moja, bayomba batanimaliza. Mina reconnaître que Yesu njoo nitosha kuyalala maibobo mi. Akaniokoa, akanipa vipawa na karama. Mina reconnaître que Yesu aliacha mbingu kwa ajili yangu. Akashuka dunia, akakubali kufa niokolewe. Kama unakumbuka Yesu, Yesu alikufiaka bamwizi baba. Pale bamwizi na mie kinge nilikwaka ndani. Masasi njo tusikupiganaka, manyumba njo tusikutobolaka. Lakini kuiba, sitasema sikuibaka. Papa alikwaka nafanya kiweka, na mie kinge mina déplacé. Nasema au Congo ne vole pas, mais au Congo on déplace. Mama alikwaka nafanya kiweka, na mie mina déplacé. Nasema au Congo ne vole pas, mais au Congo on déplace. Kama unakumbuka bien Yesu, Yesu alikufiaka balevi nabo. Balevi na mie kinge nilikwaka ndani. Kanyanga pashingo nilipigaka, kasiksi nayo nilikunywaka. Bile vyote vya makali, sapilo nilikunywaka. Nilikwaka napita munjia, niko napika mawiti. Na mutu mumoya, na zabaona sabatu 10. Yesu kanionea huruma, ukanionea huruma Baba, ukanionea huruma Yesu, ukanitosha kuyalala. Ukasema tangia leo kinge utakunywa tena pombe, lakini pombe mkino yako kinge itakuwa ni nyimbo. Ukisikia muya pombe, waya unatunga nyimbo. Ukisikia muya pombe tena, weye unaimba nyimbo. Ukasema tangia leo hautavuta tena bangi, lakini bangi mumikono yako kinge itakuwa ni mikrofoni. Wakati wajene wengine liko navuta, utakamata mikrofoni kuna nimbia wewe. Mikrofoni njo bangi yako kinge, na nyimbo njo pombe yako. Ukasema tangia leo hautalewa tena sapilo. Ukasema tangia leo ndazalewa Roho Mtakatifu. Niko reconnaissant, je suis reconnaissant. Naza reconnaissant, vraiment niko reconnaissant. Niko reconnaissant, je suis reconnaissant. Naza reconnaissant, vraiment niko reconnaissant. Bien aimé, siko nembe nyimbo juu kuchekesha. Siko nembe nyimbo juu kwa ndio kwa komenti ya mapana. Lakini kwa nimbe nyimbo ni comprendrishe ke hata kama Yesu akufanyizia unapenda kufanyizia, lakini Yesu akufanyizia ni pas d'avance. Kama yali comprendre, uangalie foto kama 2015.
2025. Uangalie sura kwa 2015 ilikuwa kaya hai. Na 2025 ishakuwa yai. Utakomprendre que Yesu nous a bien. Kama Yesu nous a bien fanya hivi. Hallelujah. Hallelujah. Shebale zamani tulikia na shuka ile saki za makala mugari. Tunafika Bukavu tuko na shituka manyumba za etage. Shebale zamani kwa jirani wakipiga wali, mama anapiga machenga unga mwindi chele aseme njoo wali yetu na shie. Shebale zamani tulikuwa nazania sema nekeni batu, tunasemesha manekea iseme, tunazania kiburi kumbe shie njoo basenzi. Shebale zamani kukula mzuri mpaka mufete. Shebale zamani kuvala bya bei mpaka watu wa chini. Moderateur anavala nguo zangu anachoka nasema kinge kamata. Na mimi najitapa kile nivala kongo fulani kumbe nilivala kwa ile nguo nishaka chuya. Shebale zamani kuvala bya mpya mpaka kuona nini na Noeli. Shebale zamani kukunywa kuchai mpaka tugonjwe. Tulikuwa tunajigonjesha na bongo zamani. Tunasema tutakula ugali na gara. Tuko na beso tukunywe chai na mkate. Zamani. Shebale zamani mama alikuwa anauza mafuta ya mawese koroboi moya. Anatia musombe kisha balasha anaweka tukipakala kwenda kwa masomo. Shebale zamani tulikuwa kafula kauka ni kufale. Tunavala nguo msichana. Usiku tunafula, asubuhi tunafala ya kauka. Shebale zamani tulikuwa naishi mnyumba ngama moya budongo kumbuka. Tena manjanja yote na toboka. Itachi yetu ilikuwa kamoja. Mungu mvule sinyeshe baba. Paske mvule kinyesha hata tuko mundoto tunashtuka mbusingizi. Manjanja iko navuya. Maji nayo naingia munyumba. Tukitafuta kimbilia nje. Vule ko mingi tunagopa tutaloa. Shebale zamani tulikomana tujua kata français. Shebale zamani jutu kule mama aflene mango mvile. Shebale zamani jutu some papa na mizigo kwanza. Wala pasule majiwe. Njoo na shie twende kumasomo. Shebale zamani tulikuwa nafanya viatu tunatoboka chini. Hata tunashikole mkanisa tusipiga magoti watachekea viatu yetu. Shebale zamani tulikuwa nanuka moshi kwa kumakuni. Lakini Yesu amebadilisha mambo. Shebale zamani kutoka nje mpaka lukuni ya moto kisese. Tuko na tikisa mugiza. Njoo na shie tupate kama mwangaza. Niko reconnaissant. Je suis reconnaissant. Naza reconnaissant. Vraiment Nico reconnaissant. Nico reconnaissant. Je suis reconnaissant. Naza reconnaissant. Vraiment Nico reconnaissant. Bwana Yesu asifiwe. Ningesi kiongozi